Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Dong. I love you. Happy birthday, Dong. Salamat sa mga pagpalangga. I love you. Hi Papa, happy birthday. More birthdays to come and that's all. Once again, happy birthday. Sige, ikaw, happy birthday Dong. Salamat sa imong kaayo. Sige, ikaw na po. Happy birthday. Mara to? Birthday din mo kondong. Ugma. Ugma Pa yung birthday. Ugma. Pila na edad niya? Utan ang pila edad. Mga edad ko kanang gamay pag edad mga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Kuya George. Hi Kuya, happy birthday. Ako lang wish ay mo tagaan kag may pagkawas sa Ginoo, balipot sa imong family and more blessings to come. Amping mo that for me. Love you guys. Hello Dong George, happy birthday sa'yo. Hinaot, malipayon ka sa adlaw mong natawhan. Karon, kauban ang imong pamilya. Hinaot, nga daghan pang tuig maabot sa imong kinabuhi. O daghan pang grasya na madawat nimo. O hinaot nga malipayon ka karon sa adlaw mong natawhan. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Happy birthday. Happy birthday Dong. Hi George, happy birthday. Manghinaot ko, madagan pang mga katuigan nga moabot sa imong kinabuhi. Ug unta sa kanunay, padayon nimo ang imong kabuutan pagka matinabang tawo. Labi na gyud sa imong pamilya. Mapasalamaton kay ko nga sa tanang higayon anaa ka. Happiness or sa mga kaguol na kanunong kakanunay. Salamat kaayo sa inyong mga kaayupan. So wala ko ilang wish mo tatagan na kanunay mayong panglawas taas nga kinabuhi sa inyong karong birthday malipayon kauban sa inyong family. Happy birthday Dong. Salamat sa imong kaayo namo Dong. Dugi. Happy birthday Dong. Salamat sa kuan. Study out niyo ah. Pitinyor. Hiya, happy birthday. Enjoy and more blessings to come. Brad, happy birthday. Hi Daddy George, happy birthday. Amping love you. Happy birthday, George! Happy birthday, Tito George. Oh, we love you. Stay humble always. Bye-bye. Bye-bye. George. Balik. Happy birthday, Boss George. Birthday, George. Ayaw, yanay mong oh. Happy birthday, George. More birthdays to come and more blessings to come. Enjoy your day. Isin, sila kecilin. Happy Boss George. Happy birthday, Kuya George. Ang
Ganyan tapon kaya George. More blessings to come. Love ka ni ate always. Kabigat ko sa hanan sa kaya George. Happy birthday, Daddy George! Happy birthday, George! Salamat sa iyong pag-arugan sa akong anak, sa akong apo. Salamat! I wish good health every day. Happy birthday pa! Tiguang na jud ka pa. Naman jud kayo pa. Nasupport ko ka sa akong mga K-pop pa. Bisag mahal na kayo ang mga albums na supportad jud ko nimo. Salamat jud kayo pagdisiplina nimo. Sana ko. Dayon, I love you very much pa. And happy birthday.